Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, sibenaken ka dage pekan kebaktin penatalayanenta i bas berngi si peenemken i bas wari si sendah. E maka i bas kita ndengkehken kerna Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si mada kegeluhen kami, ikataken kami melala bujur man baNdu, i bas lias ras keleng ate Tuhan, si seh paksa enda tetap igejapken kami. Meriah ukur kami, Tuhan, banci ka kami pejumpaken Tuhan i bas kebaktin pekan penatalayanen kami bas berngi si peenemken i bas wari si sendah. E maka Tuhan dage si ngerajai pusuh ras perukuren kami. Segelah i bas kami ndengkehken kerna kataNdu i bas paksa enda, banci min tuhu-tuhu erbuah Kata Dibata si nisuan i bas kami. Bujur Bapa, endesken kami dage kegeluhen kami ku bas tan perkuah ateNdu. Keleng ate Tuhan nemani ras nampati kami. I bas Yesus Tuhan kami, reh kami ertoto, ersembah, ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari si sendah, ibuat i bas Matius 15 ayat 1 seh ayat 9, bagenda kerna Kata Dibata kuogeken man banta kerina. Matius 15 ayat 1 seh ayat 9. Pengajaren kerna adat si ndekah. Jenari reh piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ndahi Yesus. Nina man Yesus, "Engkai maka ajar-ajarNdu la ngikuti adat nini-nininta? Ope man la iburihina tanna rikutken adat si ndekah." Ngaloi Yesus, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata, erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja? Sebab nina Dibata, 'Mehamatlah man bapandu ras nandendu.' Ise numpahi bapana ntah nandena, la banci lang iukum mate kap ia. Tapi nindu ngajar, adi lit kalak si ngataken man orang tuana, 'Kai si banci ilakokenndu i bas aku nari, enggo kupersembahken man Dibata.' E maka kalak si bage lanai iarusken ngamati orang tuana e. Alu bage lanai meherga man bandu Kata Dibata erkiteken adat nini-ninindu. O kalak si pekulah-kulah, tuhu kal kai si ikataken Nabi Jesaya kerna kam. Nina Dibata, 'Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahna Aku, sebab undang-undang agama si ajarkenna e, e me peraturen-peraturen manusia.'" Kekelengen Tuhan, i bas berngi si peenemken, i bas Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021, i bas wari enda, ibereken tema man banta penataan adat. Jadi adi nasi uri i bas bahan ntah pe tema si seh man banta i bas wari si sendah, tentu lit je sura-sura si mehuli i bas ngenen erti bage pe uga carana gelah adat si lit i tengah-tengah kegeluhenta enda banci min itata. Bahkan adi banci min, adat e tuhu-tuhu nuduhken kerna kekelengen, bage pe banci ka beradaptasi ras kebiasaanta genduari i tengah-tengah pandemi i bas bangsanta, khususna i bas daerahta masing-masing. Alu bage, i bas acara peradaten e, bage pe sikap ntah pe cara pandangta ngenen peradaten e, tuhu-tuhu memang nuduhken kekelengen, bage pe teridah i bas uga kita ngelakokensa. Bage pe adi nasi perdiateken i bas tema enda tentu arusna lit kesadaren diri, pribadi lepas pribadi, rikut pe ras si e i bas kita erbahan pesta ntah pe adat istiadat si deban, tentuna lit i je min kesadaren pribadi ras kesadaren bersama bahwa apa yang kita lakukan enda e mekap guna nuduhken kekelengen i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi adi nasinen adat e me ulih ntah pe perukuren ntah pe gagasen kebudayaan si isina kerna nilai-nilai budaya, orat geluh, kesemalen, kelembagaan ras hukum adat si semal ilakoken i bas sada kelompok masyarakat, contohna bagi adat kalak Karo. Arah pengertin enda teridah maka adat enda idalanken rikutken perkembangan geluh manusia. Erdandanken kegeluhen manusia pe berubah, e maka i bas pendalanken adat pe megati siidah lit perubahan-perubahan si terjadi. E maka khususna i bas Pekan Penatalayanen berngi si peenemken enda, iarapken maka kita kerina selaku warga GBKP menyadari secara penuh bahwa kita memang bertanggung jawab i bas peradatenta selaku kalak Karo, nuduhken kekelengen i bas kegeluhenta, tapi rikutken ras si e harus sinen kepeken jaman, keadaan, situasi enda terus berubah. E maka harus lit pemahamen bas kita, maka kepeken enda pe banci ilakoken secara la kaku ia, tapi dinamis nina kin. Ertina kekelengen Tuhan, uga carana gelah lit kesadaran pribadi, kesadaran kelompok, bage pe kesadarenta bersama i bas menata ulang kembali i bas adat istiadatta enda, gelah tetap ncidahken kekelengen, tapi pe banci ka erdalan alu mehuli i tengah-tengah pandemi si paksana berlangsung i tengah-tengah bangsanta enda. Bage me kekelengen Tuhan adi sipahami i bas Matius 15 ayat 1 seh 9, isina e me kerna pengajaren adat si ndekah. Tuhan Yesus situhuna labo anti ngelakoken adat si ilakoken kalak Jahudi tupung si e. Adi siidah uga perdalanen pelayanan si ilakoken Yesus pe, ia pe muat dahin ntah pe muat bagin i bas pesta perjabun i kuta Kana. Bage pe tentuna ipahami maka adat e me pemere Dibata man manusia guna kiniulin, kiniraturen manusia i bas ndalanken kai si ngena ate Dibata i bas kegeluhenna. Jadi adina siperdiateken ndai i jenda, lit jenda perdebaten si terjadi antara Yesus ras guru-guru agama Jahudi, sebab atena kin nidingi Yesus. Ya, adina siidah ndai i jenda, atena kin pe gelah erbahan Yesus mela, atena kin pe gelahna uga carana Yesus enda ipersalahken i tengah-tengah keadaan bangsa kalak Jahudi tupung si e. Engkai maka ajar-ajarndu la ngikuti adat nini-nininta? Ope man la iburihina tanna rikutken adat si ndekah, nina. Jadi, adina siidah i jenda, la minter kal jawab Yesus kai si penungkunen e. Sebab Yesus, adi sieteh maka Yesus mengenal sampai kedalaman hati guru-guru agama Parisi e. Bukan persoalan situhuna uga murid-muridna e ndalanken adat istiadat murihi tan paksa si e, tapi situhuna ukurna kal pe gelah menyiding Yesus, gelahna mencurnaken Yesus, gelahna min dipersalahken Yesus i bas pelayanenna. E maka labo kal ialoi Yesus kai si ikataken guru-guru agama ndai. Adi guru agama enda ndai mengangkatken murihi tan sebagai salah satu peraturan adat kalak Jahudi tupung si e, tapi si ilakoken Yesus lebih bages i bas njawabsa. Maka nina i jenda kekelengen Tuhan, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata, erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja? Sebab nina Dibata, 'Mehamatlah man bapandu ras nandendu. Ise numpahi bapana ntah nandena, la banci lang iukum mate kap ia.' Tapi nindu ngajar, adi lit kalak si ngataken man orang tuana, 'Kai si banci lakokenndu i bas aku nari enggo kupersembahken man Dibata.' E maka kalak si bage lanai iarusken ngamati orang tuana e. Alu bage lanai meherga man bandu kata Dibata erkiteken adat nini-ninindu." Sidah i jenda kekelengen Tuhan penungkunen kalak guru agama Parisi tupung si e tentu tidak sama dengan jawaban Yesus. Maka penungkunenna soal murihi tan. Engkai maka ajar-ajarndu e la ia murihi tan bagi adat si ndekah? Tapi Yesus mengenal mereka sampai kedalaman hati mereka. E maka jawaben Yesus nandangi ia ndai nina, "Bali nge situhuna bagi kam," nina. "Kam pe adat si ndekah e ngenca pakendu," nina. "Lanai bandu meherga pedah Dibata i bas kai si lakokenndu." Ya, artina i jenda kekelengen Tuhan, Yesus melihat apa yang dikerjakan oleh orang Farisi tupung si e, kalak Jahudi tupung si e, guru-guru agama paksa si e, kekelengen Tuhan, yang dikerjakannya adalah formalitas biasa. Ya, artina, enggo jadi kebiasaan. Lanai idahna je campur tangan Tuhan. Lanai idahna je pedah Dibata. Lanai idahna je si ngena ate Tuhan i bas kai si lakokenna. Ya, bas ayat terakhir kari sidah maka nina Yesus, kai si lakokenndu e adalah peraturan-peraturan manusia, nina. Jadi kekelengen Tuhan, engkai makana jawapen Yesus tempa la seri ras penungkunen kai si ikataken guru agama Parisi? Adi sidah ndai i jenda kekelengen Tuhan, karena apa yang dilakukan guru-guru agama Parisi tupung si e pe tidak lagi mengandalkan Tuhan. Contohna nina i bas menghamati orang tua. Nina ndai i jenda, patuhsa ia man adat istiadat gelah dat untung ia i bas kai si lakokenna. Maka kepeken ada hal yang dia sembunyikan dalam dirinya. Lo dalih bage pe siban, e pe mehamat nge nandangi orang tua nina. Padahal lanai bo menempatken si ngena ate Tuhan i bas kai si lakokenna e. E maka kekelengen Tuhan bagas kal jawapen Yesus nandangi kalak Parisi enda. Seh maka lanai bo teraloina, sebab kepeken yang dia lakukan pun kebiasaan-kebiasaan yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Labo hanya persoalan murihi tan, tapi kepeken i bas soal menghamati orang tua pe lanai bo sendalan ras pedah Tuhan si enggo ituriken, si enggo iundang-undangken man kalak Parisi enda, tapi ternyata lanai bo bage pendalankenna i bas kegeluhenna. Jadi kekelengen Tuhan adi sipernehen i bas ayat enda, maka situhuna i bas kita memandang peradaten e, labo hanya terjeng sampulna ntah pe coverna saja, tapi situhuna adalah isinya. Bagaimana kita bisa mendalanken, ya, uga kita banci ndalanken adat istiadat enda isina e me kap keleng ate. Dingen pe isina adalah ndalanken pedah Dibata i bas kegeluhenta enda. Jadi la hanya sampulna, la hanya coverna, tutus tempa adat, tapi la lit kekelengen bas pusuh enda pe labo pas. Ya, uga ninta hanya memandang kesalahan orang lain i bas ndalanken peradaten, tempa-tempa kita enggo metunggung i bas peradatenta, e pe labo pas. Tapi uga carana gelah i bas kai si lakoken kita yang menjadi sebuah kebiasaan si ncidahken je kekelengen ras palasna e me kap ngena ate Tuhan kai si lakoken kita e. Sebab i bas kita dalanken adat istiadat, baik adina si perdiateken ndai rikutken konteks bacanta i bas wari si sendah, e me kap murihi tan, bage pe menghamati orang tua, palasna e me kap keleng ate. Murihi tan, keleng ate man dirinta. Uga ninta la murihi tan. Adina kita man, tentu la ateta keleng man banta e, adina kai pe melket bas tanta e mi saja si masukken ku bas babahta. Dekam e masalah kesehatan. Bagaimana mencintai diri sendiri i bas acara murihi tan misalna. Ntah pe bagi menghamati orang tua, la hanya pekulah-kulah, keleng ningen ate orang tua e, tapi situhuna labo sikelengi, e keleng ate si pekulah-kulah. Tapi uga carana gelah engkelengi orang tuanta harusna teridah i bas perbahanenta bagi kai si ikataken Yesus nandangi guru-guru agama Parisi tupung si e. Jadi kekelengen Tuhan itekanken Yesus ka. Si peteluken, bagin si terakhir ikatakenna ndai i jenda, itekankenna ka ngulihi, "Payo me bagi kai nina Nabi Jesaya kerna kam," nina. "Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang ras Aku nari. La lit ertina isembahna Aku, sebab undang-undang agama si ajarkenna e me peraturen-peraturen manusia." Jadi kekelengen Tuhan, jawapen si luar biasa si ikataken Yesus man guru-guru agama Parisi tupung si e, erbahansa lit harusna perukuren bahwa ketika kita ndalanken sura-sura Dibata, peraturen agamata enda harus sesuai, ya, sesuai kata ras perbahanenta, la hanya manis di bibir, tapi tidak baik dalam kelakuan. Erkiniteken harusna la bage. Erkiniteken harusna ketika kita menyembah Tuhan dalam hidup kita, teridah ka i bas perbahanen si mehuli tengah-tengah lagu langkahta. Dan ketaatan kita bukan hanya ketaatan erkiteken peraturen manusia, tapi ketaatan erkiteken kita enggo iselamatken Tuhan, e maka ngasup ka kita nehken kekelengen nandangi temanta manusia. Bage me i bas bahan ogenta i bas wari si sendah pe, isingetken nandangi kita i bas kitab Jesaya 2 ayat 1 seh 5. I ja ibacaken kami jenda bahan ogenta, enda me kata si ibereken Dibata man Jesaya anak Amos kerna Juda ras Jerusalem. I bas wari-wari si arah pudi pagin, deleng-deleng ingan rumah pertoton e pajek. E me pagi deleng si meganjangna kal, ganjangen asa kerina uruk-uruk bangsa-bangsa reh erdemuyung ku je. Janah nina bangsa-bangsa e, "Nangkenglah kita ku deleng Tuhan, ku Rumah Pertoton Dibata Israel. Kai atena si ibahan iajarkenNa man banta arah dalan si enggo ipilihNa erdalan kita. Sebab pengajaren Tuhan i Jerusalem nari kap rehna, i Sion nari ngerana Ia." Perjengilen i bas bangsa-bangsa idungina, e maka itepa kalak me pedangna jadi gigi tenggala, janah lembing jadi sabi-sabi bahanna. Lanai ndigan pe bangsa-bangsa lawes erperang, lanai ndigan pe ia ersikap-sikap ertempur. E maka kesusuren kerina Jakup, marilah erdalan kita i bas terang si ibereken Tuhan man banta. Kekelengen Tuhan, adi sidah ndai i jenda tujun Nabi Jesaya pesehkensa sura-sura Tuhan nandangi bangsa Israel i jenda gelah tercipta rasa damai si rasa lalap. Gelahna paham bangsa Israel enda maka setiap perjengilen ntah pe perubaten la maba kedamen e. Tapi seharusna adi enggo idalanken sura-sura Tuhan i bas kegeluhenna, tentuna kerina perjengilen e arus idungi. Bage pe, kesempatan untuk berbuat baik harus lit. Janah ikataken ndai i jenda, marilah erdalan kita i bas keleng ate Tuhan. Marilah erdalan kita i bas terang si enggo ibereken Tuhan man banta. Ertina kekelengen Tuhan yang menjadi budaya, yang menjadi adatta, yang menjadi kebiasaan kita seharusnya adalah bagaimana hidup berjalan bersama Tuhan. I bas Jesaya enda tangkas kal ikataken, adi kebiasaan i bas diri manusia enda reh-reh ku perjengilen maka derek. Adina kai si terjadi i bas bangsa enda reh-reh ku bas perubaten maka seh. Tapi adi erdalan i bas dalan Tuhan, tentu si lit i je adalah perdamaian. Bage kang kita seharusna membiasakan diri kita, i bas kita erbahan kebiasaan yang baru, i bas kita ndalani adat istiadatta. Ula min i bas adat istiadat enda reh-reh ku perjengilen ia, tapi harusna reh-reh ku bas keleng ate. Bage pe erdalanlah i bas Tuhan, gelah si lahir i je nari, si turah i bas peradaten e nari adalah dame nandangi kerina kalak si lit i bas peradaten e. Jadi kekelengen Tuhan, wari si sendah iajari kita, gelah banci min kita ngenen bahwa adat istiadat ini adalah sebuah anugerah si ibereken Tuhan nandangi kita. Salah sada sarana man banta guna banci ncidahken kekelengenta i tengah-tengah komunitasta selaku kalak Karo. E maka kekelengen Tuhan, ya, uga carana gelah adat enda semakin hari semakin terpelihara, semakin nuduhken kedamen, bage pe semakin nuduhken kekelengen. Tentu harus lit i je rasa sadar diri erkeleng ate nandangi adat enda. Rikutken ras situasita jaman genduari, tentuna si harus si man pekenan e me kap si pemena. Gelah i bas kerina acara peradaten si lakoken kita, palasna e me kap keleng ate Tuhan. Kai pe ningen enda kam harus sinen bahwa kai pe si lakoken i bas kegeluhenta sesuailah ras Kata Dibata. Nuduhken keleng ate Tuhan. Adi lit acara perjabun, si mate-mate, mengket rumah, dan lain sebagainya, i bas peradaten kalak Karo, palas perjumpan e, e me kap keleng ate Tuhan. Elah si ban palasna. Bage pe si peduaken penataan adat ningen ndai i jenda, akap kami pe terus ku bas aplikasi. Ya, kesadaran diri bahwa pandemi enda sasa sendah lenga berlalu. Tapi tek kita maka ibereken Tuhan gegeh, kepentaren, kesadaren nandangi kita, gelah banci menjaga dirita. Ertina labo ka kita mekarus i bas peradatenta, tapi uga carana gelah kita tetap banci menjaga peradaten enda ngena ate Tuhan. Jadi kekelengen Tuhan, uga cara menata peradatenta tentu lanai bo banci, salah sadana adalah gelah ula min nterem kal si pulung. Sidah piga-piga waktu sebelum, entah setelah corona masuk, ya, ku Indonesia, khususnya mulai bulan 2, piga-piga acara labo ilakoken me bage rikutken kai si kataken pemerintahan. Tapi ketika diberlakukan new normal life, i je harus kepeken semua keadaan menjadi normal, tapi kebiasaan harus menjadi baru. Ertina kekelengen Tuhan i bas peradatenta pe harusna lit kebiasaan baru si timbul i je. Ula ningen kari i bas peradaten enda, enggo banci nge, enggo normal nge ningen, tapi kebiasaanta tetap sama. Memang peradaten enda harus diterusken. Peradaten enda harus dipelihara. Tapi uga carana gelah banci min kita erkeleng ate nandangi dirita, erkeleng ate nandangi peradaten enda, i bas tetap menggunakan protokoler kesehatan. Ertina kekelengen Tuhan, banci min peradaten enda mungkin lanai bo nterem kal pe, tapi si biak je. Ertina, bagi kai si kataken pe i bas buku bimbingenta enda, paling tidak lit je sangkep nggeluh, si enggo pulung, sukut, kalimbubu ras anak beru. Ertina, enda me si kelna kal i bas jabu e, i bas keluarga e, alu bage teridah kekelengen je. 100 kalak saja pe enggo pulung e, enggo me dung acara peradaten e. Bahkan adi banci kekelengen Tuhan, tetaplah jaga, ermasker, protokol kesehatan, jaga jarak, terlebih-lebih efisiensi waktu. Akap kami pe i bas penataan adat enda harus sinen efisiensi waktu. Lapalah kerina kal ngerana, tapi sada saja ngerana i bas tegunna masing-masing, enda pasti enggo efisien. Acara salam-salaman pe genduari enda enggo banci, mungkin salam sehat ningen saja. Tentuna enda pe labo ngkurangi keleng ate. Justru perban keleng ateta nge maka siban bage i tengah-tengah situasi jaman enda. E maka kekelengen Tuhan, mari radu ras kita ncakapkenca i tengah-tengah lingkungenta. Bage pe salah sada tugas gereja adalah gelah enggo banci min enda erdalan memang normal, tapi dengan kebiasaan yang baru. Si singetken rusur, si ingetken rusur, gelah tuhu-tuhu banci kita memang ndalani peradatenta enda rikutken palas keleng ate Tuhan nandangi kita kerina. E maka, mari menata hidup lebih baik lagi, menata peradatenta tanpa mengurangi nilai-nilai yang terkandung di dalamnya. Tapi uga carana gelah i bas peradatenta pe tetap sicidahken keleng ate Tuhan, bage pe tetap ka sijaga dirita radu ras kerina. Terpujilah gelar Tuhan i bas kebaktinta enda, i bas renungenta enda, bage pe si bas dilakoken kita i tengah-tengah perpulungenta kerina. Alu bage, seh kal sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta, ndalanken si ngena ate Tuhan i bas kebiasaan-kebiasaan geluhta. Terpuji gelar Tuhan, mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, i bas keleng atendu si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Labo lit gegeh kengasupen i bas kami ngaturken kerna kegeluhen kami. Tapi tek kami maka keleng atendu kap si ngajari kami. Gelahna i bas kerina kebiasaan-kebiasaan geluh si ibahan kami enda, tetap terpuji termulia gelarndu, Tuhan. Pasu-pasu dage kami bas makeken kerna katandu. Temani kami, gelahna kai si lakoken kami bas kegeluhen kami enda, tuhu-tuhu si ngena ate Tuhan saja. Bujur Bapa, i bas berngi si peenemken si enggo ibahan kami bas pekan penatalayanen GBKP 2021 enda. Kata Tuhan enggo idengkehken kami. Turah ras erbuahlah i bas kinata kegeluhen kami, terpujilah gelar Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna bangsa ras negara kami, Tuhan. Pulihken, Tuhan, situasi enda. I bas paksa si payo niakap Tuhan, i bas waktu Tuhan si e si terbaik, amini kami ras imani kami. Tek kami maka Tuhan, Kam pasti nemani kami, Kam pasti nampati kami i bas ndalani kerina kegeluhen kami. Tuhan, ertoto pe kami kerna kekelengen kami si seh paksa enda mungkin masih bergumul i bas ngalaken situasi kegeluhenna, sakit pinakit si nerpa ia, khususna teman-teman kami si terpapar virus corona. Tuhan si masu-masu, mereken gegeh imunitas si semakin hari semakin baik. Tuhan si masu-masu kinitekenna pe, gelahna banci tetap paguh erkiniteken man Tuhan, semangat i bas ndalani kegeluhenna. Teman-teman kami si paksa enda berduka erkiteken kelawesen orang-orang yang paling dicintai dalam hidupnya, si enggo leben ngadap man Tuhan erkiteken terpapar virus enda. Ertoto kami nandangi kerina keluarga Tuhan, khususna keluarga Keliat mergana, keluarga pendeta kami, si enggo leben ngadap man Tuhan. Kerna anak i tengah-tengah jabu pe, enggo ka ngadap man Tuhan i bas paksa enda. Ertoto kami, Tuhan, segelah Tuhan si ngapuli Nora bage pe, ndehara bage pe, anak-anak si tadingken, gelah tuhu-tuhu Tuhan banci bas situasi si bagenda rupana pe, pengapul si tuhu-tuhu reh gegehna i bas Tuhan nari. Toto kami kerina Tuhan, terapul megegeh ia i bas ngalaken erbage-bage kesusahen, bage pe rasa kehilangen si lit i bas paksa enda. Bujur Tuhan, endesken kami dage kerina kegeluhen kami ku bas tan keleng ateNdu. Tuhan si nemani kami, Tuhan si nampati kami. Alemi kami bas salah lepak dosa pelanggaran kami, gelah tetap metunggung kami igelari anak-anakNdu. Sebab reh kami ertoto, erpengendes ngataken bujur man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus. Juah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, ersikap ka kita i bas kebaktinta berngi si pepagi, Pekan Penatalayanen GBKP 2021 berngi si terakhir i bas wari si pepagi. Tuhan si masu-masu kita kerina, salam sehat, tetap semangat man banta kerina. Bujur. Pujilah Tuhan si badia, irumbangna si dem kemulian, kuasana i doni ras surga, perbahanenna si mbisa. Kupuji.